De Jean Schoos ass Familljepapp an huet zwee Kanner. Zënter iwwer 30 Joer ass hie Veterinär zu Lëtzebuerg an ass souwuel op kleng wéi och grouss Déiere spezialiséiert. A senger Heemecht zu Bäerdref ass hien iwwregens Gemengeconseiller. D'adr wëllt an der nächster Legislaturperiod sech fir d'Rechter vun den Déieren asëtzen, andeem se dofir suerge wëllt, datt d'Rechter vun den Déieren och an der Verfassung ageschriwwe ginn an am Kader vum Code civil. Dat ass nämlech bis haut nach net geschitt. Datt mir d'Auswierkunge vum Klimawandel hei an der Regioun Mëllerdall ëmmer méi staark ze spiere kréien, dat ass an deene leschte Woche ganz däitlech ginn. Dat wat mir elo brauche si keng laang Etüde vum Nohaltegkeetsministère, mee eng konkret Hëllef fir eis Stroosseninfrastruktur nees séier an d'Rei ze sëtzen. En Zäitraum vun zwee Joer, wéi nom Äerdrutsch zu Monnerech, fir eng nei Strooss ze bauen, dat kann der Regioun Mëllerdall net zougemutt ginn. Dowéinst muss op den Know-how vun Experten aus dem In an Ausland gesat ginn, fir Léisungen ze fannen. An iwwerhaapt muss eise ganze Stroosseréseau an eise ländleche Géigenden iwwerschafft ginn. Och dofir wëlle mir äis an der nächster Legislaturperiod asëtzen. Är Stëmm fir Lëtzebuerg. Adr.